Самукъа долий шу? Юлелла, арахула а, нус чу йиъна хилла ба марненега. Мама, аьлла. ХӀун боху? И хьуна моьттуш погода йогӀур йолуш яц хьуна. ХӀун погода ю хила езаш? Ара а яьлла, догӀа-догӀа хьажахьа аьлла. А хӀин цӀераш кхобу, кхин хаза йоӀ, жима йоӀ, коча йоӀ олу цӀераш теккхина несо. Мотт кхобучу хенахь вообще страшный ду кхин. Мотт баьстина баьлча тӀаьхьа седа, кочниг, хаза йоӀ, жима йоӀ. Яло ара яьлла вай догӀа-догӀа хьажал аьлча, несо милаш ара яьлла чу йиъна или бара. Мама, догӀа-м ца ду цигахь арахь догӀуш, хаза йоӀ бух тӀе теӀаш. Марха хилла хозехь цӀе. Хьаьнга-хьаьнга гӀур йоцуш, хьан-хьан юьгур йолуш. Басахь бина такхор санна, божарш хьачун гуьй санна. Цхьаъ ялийна хилла-кх. Ялийна схьакхачийча дӀадоладелла бара. Марнаний, мардай. Хало ду кхин цаьрца долу дов. Тетта мах белла яла а йича, хӀара нисъелла а ца хилча, хӀун дийр ду аьлла, марда. Марнана дӀакхайкхи. Дела элча ду ца ялийша, и хеннахь Дала сагатдаро, хӀунда ялийнера яла? Секундант хила юкъе хӀоьттина лаьцна маьрйиш ма хила. Отец, давай. Мамаша, давай, бохуш юкъе хӀоьттина. Шашарий долуш, баттанаш дӀауьдуш, калмыкий эккхина далийна, эрсан со санна гӀеллел дӀахӀоьттина. Куга ког кхетта, марде валар нисделла бара. Кайнний яхана дӀахӀоьттина. Керта мел волчу остопала, Дела дӀа ма дуьйна долуш ду кхин церан нус ехьара. БӀаьрга нигӀар тасо, со къонах санна лаьтташ ю, кхин дӀа а хӀоьттина хьажа. ХӀо кертахь мел ве, ша вега зуда санна ухуш ву, шек дӀа а йоцуш лаьтташ ю кхин. Хен тӀе куьг доттан нус ма хила лаьтташ. Марненис элира бара. Бу ша ело елха ала веллигам цуьнан марда вай. Эй, садалаг! Хьоьга елха боху, марда ма вахьа веллиг. Ох! Довал яӀ, элира бара, тахана ша вега ара оьцуш велла хӀо керта со ца елчина. Ело, хьо маьрйиш ма ю, елха ала цуьнга. Слушай, ты стерва, элира бара, отец наш умер. Плакать надо. Слёзы нету! Элира бара. БӀаьргех тӀадам хи долуш ца хила. Баккхийчу наха хьалха вахьа а виллина, хӀо бусурба вешин гечделахь, къинтӀера довлийша аьлла, веллиг ца веллиг къинтӀера, катоьхна белшаш тӀера хьалаайвеш, о аьлла дӀаболуш шех. Нус ма хила нохчо. Дуккха а долуш. Да, да, элира бара. ДӀаэца боьлхучара элира бара, дӀадоладелла хьуна весёлый час. Да, да, элира бара. А? ТӀаьхьа бахка бохку хьуна, элира бара, катоьхна дӀавига веза вай, элира аьлла. Веллиг дӀатакхош хилла кхин вукхара. Да, да, ва, да, да. Вай тӀаьхьа бохуш лаьцна катоьхна хьаэцийша, элира бара. Ва, да, да, ва, да, да, аьлла, охьайоьжира бара. Иза хьала ваха ца елча, цхьа и нус, цхьа бос шиъ и дӀадига деза аьлча. Да, да! Аьлла, хьала айвелла элира бара. Далла дуьхьал йоӀ Ӏаржа гӀойла хьо мама а юьгур яцахь, прицепехь хаза йоӀ юьгур яцахь. Малар муха ду Дагестанехь? Тхо долчохь. Весёлый час доло. Дап, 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 дерг, ди, да, да, дап, дерг, дап, дерг, да. Молуш вара, вара. Кхузахь малар хӀума дац. Са цхьа лулахо ву, чӀогӀа молуш ву и. Ӏуьйранна мала ву и, делкъана мелла ву и. Суьйранна мелла вахьаш ву, буьйсанна велла ву. Зудчу тӀехӀоьттина элира бара. Схьаберзал накъост. КӀордийна малар, кӀордийна. ХӀума вуха ца вуш ву кхайра бара. КӀордийнахь дита деза кхай. Ас-м иштта ца боху. КӀордийна бах малар сайна, элира бара. Валлай, кӀордур дац, наха санна молуш, кӀез-кӀезга молуш, ахьа малахь, элира бара. Ва ас иштта ца боху, хӀай такай! Ас маларо йийш лаьтта. Вай Деле диш, и шен да, и цул къаьхьа долуш, ахьа сина молуш ду. Ахьа молуш хилча, ас молуш хилча, дукха ахча дер ду, дита а да вер дакъан тӀехь дагар. ТӀаккха кхира шан пехтехкаш ву. Ахьа, элира бара. Ас! Куьг айдина, охьадахийча дита дийш ма ду. Да ладно, элира бара, дийна ца мел хӀун до суна. Самукъа долий шу? Юлелла, арахула а лелла, нус чу йиъна хилла ба марненега. Мама, аьлла. ХӀун боху? И хьуна моьттуш погода йогӀур йолуш яц хьуна. ХӀун погода хила еза шега? Ара а яьлла, догӀа-догӀа хьажахьа аьлла. Ахьа цӀераш кхобу, кхин хаза йоӀ, жима йоӀ, коча йоӀ олу цӀераш теккхал несо. Мотт кхобучу хенахь вообще страшный ду кхин. Мотт баьстина баьлча тӀаьхьа седа, кочаниг, хаза йоӀ, жима йоӀ. Ело ара яьлла вай догӀа-догӀа хьажал аьлча, несо милаш ара яьлла чу ийна или бара. Мама, догӀа-м ца ду цигахь арахь догӀуш, хаза йоӀ ара бух тӀетеӀаш. Марха хилла хозехь цӀе. Хьаьнга-хьаьнга гӀур йоцуш, хьан-хьан юьгур йолуш. Басахь бина такхор санна, божарш хьачун гуьй санна. Цхьаъ ялийна хилла-кх. Ялийна схьакхачийча дӀадоладелла бара. Марнани, мардай. Хало ду кхин цаьрца долу дов. Тетта мах белла яла а йича, хӀара нисъелла а ца хилча, хӀун дийр ду аьлла, марда. Марнана дӀакхайкхи. Дела, ерш дуьйна ца ялийша, и хеннахь да, Дала сагатдара, хӀунда ялийнера яла? Секундант хила юкъе хӀоьттина лаьцна маьрйиш ма хила. Отец, давай. Мамаша, давай, бохуш юкъе хӀоьттина. Шашарий долуш, баттанаш дӀауьдуш, Калмыкин эккхина далин, эрсан со санна гӀеллел дӀахӀоьттина-кх. Куга ког кхетта, марде валар нисделла бара. Кайнний яхана дӀахӀоьттина-кх. Керта мел волчу остопала, Дела дӀа ма дуьйнал долуш шу кхин церан нус ехьара. БӀаьрга нигӀар тасо, со къонах санна лаьтташ ю, кхин дӀа а хӀоьттина хьажа. ХӀо кертахь мел ве, ша вега зуда санна ухуш ву, шек дӀа а йоцуш лаьтташ ю-кх. Хен тӀе куьг доттан нус ма хила лаьтташ. Марненис элира бара. Буша, ело, елха ала веллигам цуьнан марда вай. Эй, садалаг! Хьоьга елха боху, марда ма вахьа веллиг. Оп! Довал яӀ, элира бара, тахана ша вега ара оьцуш велла хӀо кертара со ца елчунна. Ело, хьо маьрйиш ма ю, елха ала цуьнга. Слушай, ты стерва, элира бара, отец наш умер. Плакать надо. Слёзы нету! Элира бара. БӀаьргех тӀадам хи долуш ца хила. Баккхийчу наха хьалха вахьа а виллина, хӀо бусар вешин гечделахь, къинтӀера дойла шу аьлла, веллиг ца веллиг къинтӀера, катоьхна белшаш тӀе хьала айвеш, о, аьлла дӀаболуш шех. Нус ма хила нохчо. Дуккха а долуш. Да, да, элира бара. ДӀаэцна боьлхучара элира бара, дӀадоладелла хьуна весёлый час. Да, да, элира бара. А? ТӀаьхьа бахка бохку хьуна, элира бара, катоьхна дӀавига веза вай, элира. Веллиг дӀатакхош хилла кхин вукхара. Да, да, ва, да, да. Вай тӀаьхьа бохуш лаьцна катоьхна хьаэца йиш, элира бара. Ва, да, да, ва, да, да, аьлла, охьайоьжира бара. Иза хьала ваха ца елча, цхьа и нус, цхьа бос шиъ и дӀадига деза аьлча. Да, да! Аьлла, хьала айвина элира бара. Далла дуьхьал йоӀ Ӏаржа гӀойла хьо, мама а юьгур яцахь, прицепехь хаза йоӀ юьгур яцахь. Малар муха ду Дагестанехь? Тхо долчохь? Весёлый час ду, дап, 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 дерг, ди, да, да, дап, дерг, дап, дерг, да. Молуш вара, вара. Кхузахь малар хӀума дац. Сан цхьа лулахо ву, чӀогӀа молуш ву и. Ӏуьйранна мала ву и, делкъана мелла ву и. Суьйранна мелла вахьаш ву, буьйсанна велла ву. Зудчу тӀе а гӀоьртина элира бара. Схьаверза накъост. КӀордийна малар, кӀордийна аьлла. ХӀума вуха ца вухуш ву-кх элира бара. КӀордийна дита деза-кх. Ас-м иштта ца боху. КӀордийна баха малар сайна элира бара. Валлай, кӀордур дац, наха санна а молуш, кӀез-кӀезга а молуш, ахьа малахь элира бара. Ва ас иштта ца боху, хӀай такай! Ас маларо йийш лаьтта. Вай Деле диш, и шен да ве, иццал къаьхьа долуш, ахьа сина молуш ду. Ахьа молуш хилча, ас молуш хилча, дукха ахча дер ду, дитан да вер дакъан тӀехь дагар. ТӀаккха кхира шан пехтехаш ву. Ахьа, элира бара. Ас! Куьг айдина, охьадахийча дита дийш ма ду. Да ладно, элира бара, дийна ца мел хӀун до суна. Самукъадолий шу? Юлелла, арахулалле, нус чу йиъна хилла ба марнениг. Мама, аьлла. ХӀун ба? И хьуна моьттуш погода йогӀур йолуш яц хьуна. ХӀун погода хила еза шега? Ара а яьлла, догӀа-догӀа хьажахьа аьлла. Ахьа цӀераш кхобу, кхин хаза йоӀ, жима йоӀ, коча йоӀ олу цӀераш теккхал несо. Мотт кхобучу хенахь вообще страшный ду кхин. Мотт баьстина баьлча тӀехь: «Седа, кочниг, хаза йоӀ, жима йоӀ». Лело ара яьлла вай. ДогӀа-догӀа хьажал аьлча, несо милаш ара яьлла чу ийна или бара. Мама, догӀа-м ца ду цигахь арахь догӀуш, хаза йоӀ ара бух тӀетеӀаш. Марха хилла хозехь цӀе. Хьаьнга-хьаьнга гӀур йоцуш, хьан-хьан югар йолуш.